Saflar dzardzaq-awr ghaq yawshuif yurgeuf-eu aryamq, gaq-euq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, aqkaqzaq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-awr, Yeqsur-anr siqnya lar-eu uqtaf, kakhof-eu jeq za-eu gharduq mae. Khoer uqtaf, saflar paw huiqlar manrlar-eu gharduq, saflar dzardzaq-eu jeq mae. Iqnan-euq uqdzan-aq, guiqlanq yawdzanr byan-eu dawq hawr-eu gaq-eu dawq laer mae. Iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf lar-eu yaerbof ardeuv-aq, Erpersu deuvma 4 deuvyaq 29-eu lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf-euq khaqmae-anr nae dawqdoer taqbi dovle. Yagaq-eu tsawrhaq guiqlanq yawdzanr zani huiqlar manrlar-eu gar gardanr tsoeq-eu dawqmuiq ngaeq-awq laer aertaq-euq mae. Nawq-euq khaqmae-anr nae dovle-eu dawq aqgeu jeq la? Guiqlanq pyeuf-eu dawq hawr-eu gaq-eu dawq maqngeur nar-aq, micaer lof-aer cawv nya-eu dawq-a laq? Miqyaer-euq yaerbof Dawqdaq deuvma 12 deuvyaq 18-eu lafkhoer aertaq-euq, tiqghaq nav micaer cawv-eu lof-aer dawqdoer ngaeq-eu mae. Aerkhawf, tsawrganr anr-eu tiqghaq-euq maeqlar-aq, bi taqler-eu mae laer aertaq-euq mae. Dzaeqnan paw jav-eu ardeuv-aq, nawq-eu daefzir mae. Nawq-eu khaqmae-aq, aqcawq-anr lavsav-awr, nuinoeq shar-awr, nuima nar-eu tsawrhaq-anr bi lavsav-eu laer mae. Aqcawq-anr nuima bi cawv-eu dawq taqngaeq. Aerkhawf, nawq-eu khaqmae nae aqyawfmaf-anr ciqgor-awr ghaq bif-awq. Nawq-eu khaqmae-aq, Miqyaer nae nawr aqcawq-anr ghaq bibif-eu gharduq baelaf-euq mae. Maqmuiq-eu dawq taqngaeq. Iqdiq iqcae dovlar-eu dawq taqngaeq. Sanqpaq Yeqsur lof-aer janr-awq. Aqyawf-aq, aqcawq-anr ghaq bifnaeq-awr, ciqgor-eu dawq taef-aer ngaeq-euq mae. Aqyawf ngaeq gar narhaq luf-eu tsawrhaq khoerdeuq nuima pan-awr nae narhaq mae. Maqkuv deuvma 13 deuvyaq 37-eu lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq-aq, aqyawfmaf-anr nuima bishar lar-awr, ghaq bi anrlar-eu uqtaf, nuijan bilanq lar-awr, nuigaq bilanq lar-eu mae. Erpersu deuvma 3 deuvyaq 17-anr nae 19-eu lafkhoer aertaq-euq, nawmaf jan-eu mirnae, Kali nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer jawrle-eu uqtaf, nawmaf gaq-eu jeq-eu lafkhoer duqcir kanaf ghae-awr, dawqpaeq bizif lar lawr. Nawmaf tsawrshawr dawqtawvluf naeq-aer, Kali-euq gaq-eu jeq arnavni dzer-awr, arnavni manr-eu, arnavni naf-awr, arnavni gor-eu nga laer bi ghovshaw nya lar lawr. Khoer uqtaf, tsawrhaqzaq-eu siqnya-eu tsawrganr taf-aer dzaeq-eu Kali-euq gaq-eu jeq-anr nawmaf siqnya lar-awr, Miqyaer-euq lafkhoer byan-eu yawqjeq navluf nawmaf-euq lafkhoer bibyan lar lawr laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq lafkhoer byan-eu jeq-aq, gaq-eu lafkhoer byan-eu gar aermawf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-aq, gaq-eu jeq pyeufmae. Miqyaer-euq gaq-eu jeq Yawshawr Saflar-anr ghoe-awr nae, nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer yoer-anr lef-euq mae. Aerkhawf, nawq nae ngaeq-euq dawq hawr-eu nawr mr-eu shar-eu pawnae byadov lef-eu mae. Teumirnae, guiqlanq yawdzanr-euq dawq hawr-eu gaq-eu dawq taef-aer ngaeq-awq. Nawq-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr nuima bishar-awq. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq nae ngaeq-euq yawqdawq navluf aqyawfmaf-anr ghaq bif-eu jeq pyeuf-awr, aqyawfmaf-anr bihuiq bimanr lar-eu mae. Nawq-eu daefzir-aq, aqmyanluf guiqlanq pyeufnaeq nya-eu mae. Nawq-eu daefzir-aq, aqcawq-anr laqkhaq bicaer nya-awr, nawr yawdaef daef-eu pawnae aqcawq Yeqsur Kali-anr bisiq nya lar-awq. Nawr khoerlof-aer mr ngae, yawqghaq navluf nawq-anr zaler-eu laer maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur-anr khawf ghawqmyav ghaq bi-awr nae maqhageuf-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Aerkhawf, khoerjeq nae Nawr mr-eu laer ghae-eu jeq-anr taqbi lavcoeq lar. Nawr mr-eu shar-eu, nawr ngaeq-eu pawnae aqcawq-eu daefzir-anr ghaq bifnaeq-awr, nawq-eu daefzir pawnae aqcawq-anr Kali-euq gaq-eu jeq byahaw naeq-awq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf guiqlanq shardawq-anr tiqkawv lof-aer ngaeqcaw kar-eu. Gaqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-eu gaq-eu jeq hawr-eu guiqlanq yawdzanr nae ngamaf-eu nuima lafkhoer dawvbyan naeqlaf-euq gharduq guiqlanq huiqma. Ngamaf-aq aqcawq-anr ghaq bif-awr bihuiq bimanr lar-eu dawq taef-aer ngaeq-eu ma. Ngamaf-eu daefzir pawnae aqcawq nawq-eu muiq-eu jeq hawr-eu gaq-eu jeq-anr hawmawr nya-eu mae. Ngamaf-aq, ngamaf-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq pyeufnaeq-awr, ngamaf mr-eu shar-eu pawnae Kali ngamaf-eu lafkhoer jawr-eu ghaq-anr byahaw naeq-eu ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer nae, Aqmeq. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan saflar dzardzaq-eu gar aertaq-euq, nawmaf-eu khaqmae nae dawqdoer taqngaeq laer aertaq-euq mae. Aerkhawf yagaq-eu tsawrhaq guiqlanq yawdzanr zani huiqlar manrlar-eu dawqmuiq taef-aer ngaeq-awq laer aertaq-euq mae. Aermawf-eu nar-aq, aqdui daefzir lafkhoer nae aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya-eu dawq taef-aer ngaeq-awr, yagaq-eu tsawrhaq deuq huiqlar manrlar-eu dawq taef-aer ngaeq-awq laer aertaq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, nawq-eu ngaq-eu khaqmae heu aqcawq-anr biciq gor-awr ghaq bibif-eu laer Miqyaer baelaf-euq mae. Teumirnae maqmuiq-eu dawq taqngaeq, iqdiq iqcae dovlar-eu dawq taqngaeq laer aertaq-euq mae. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Aqyuif aqnyir heugar narhaq luf deuq yawqghaq navluf, Yeqsur Kali-anr maqha geuf haw-eu nar, Yeqsur Kali nawq-euq iqbax bi pidzae-awr, nawq-euq Miqyaer bipyeuf le-awr nae, nawr kakhof-eu jeq za-eu gharduq, nawr heugar nae tiqdawq sair tiqdawq ngaeqcaw nya mae de. Sanqpaq Yeqsur-eu guiqlanq huiqma. Ngaq-euq nuima larghov pan-awr nawq-anr jawrduq bif ma. Yeqsur-aq Sanqpaq Miqyaer mae laer ngar jan ma. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf-eu gharduq darkawq lafyaq khoertav kamq shir-awr, smq nan nar ghofdaef lar-euq mae laer ngar jan ma. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awq. Ngaq-euq Miqyaer pyeufle-awq. Ngar maqshir tiqzir Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq-anr taef-aer ngaq-euq Miqyaer laer uqduq tanq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr mq khoertav nawr tsavlar dawv-anr maeq laer ngar jan ma. Ngaq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef-eu daefzir bifnaeq laf-euq guiqlanq huiqma. Sar-eu deuq dawqtawvluf Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae sar-eu ma. Aqmeq. Nymr nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar maeq de. Daefdav lef-eu maeqhu paw Miqyaer nawq-anr sheuqghae mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav de.